Hasteni joto takhuk tei bukhuk songno belai belai hambai. Phainai 25 tarik December khwna Jisu Khristo achaimani sal ebong mo kwthar salno rwgwi hasteni joto takhuk tei bukhuk songno Christmas ni chibai tei hambai yapharo. Mo Christmas ni salo chini prayer tongnai, chini lukurok Ishwarno jara prarthona khainai, Ishwarni bwsa gosei jara bono puitu khlainai, takhuk tei bukhuk song bagwi hamari phaithung, Ishwar hamari rithung. Chwng biyalo klaijak, birmano klaijak Tiprasa rok. Chini bagwibo joto takhuk tei bukhuk songrok Ishwar thani prarthona khlaidi je phainai bisi chini bagwi belai belai kaham bisi wngthung, tong kwchang tong mannani, hasteo chini odhikar, chini sason tei chwng hao tong mannani, chwng bui bai satok pitok khlaijak tongmani theke mukto wngnani o lama Ishwarni thani chwng suriman bisingtwi sanlainani uchit. Ebong TTAADC haphango chwng jara tongnai, chini bo chaitokmung tongo. Ishwarni phan nangnai bini bisingtwino chini yoksamani mannani a kokno chwng kwcharnani muchung bai. Borodin belai tongthokmani sal, khatung khajani sal. Biswo kuti kuti borok, crores of followers of Jesus Christ, khwnani salo belai tongthokmani bisingtwi borok Ishwarno muitu khlainai, rwchapnai, mwsanai. Chini hasteo bo ahaiklaino chini Tiprasarokbo thang lai thangnai bisirogo bo nugo, borodinno khatung khaja khlai palai limani, taklaibo kaham khlai palai lidi. Chwng jotono kaham khlai tong kwchang ebong kaham kwrwng khai tong mannani a koknono tini sanan muchungo. Jotono belai belai hambai.